Vizalar lotereyasını lâğu etmek ve zıncır migratsiyasını sıñırlamaq. Bunı Amerika Qoşma Ştatlarınıñ prezidenti öz er aftalıq telemuracaatında bildirdi. Donald Tramp vatandaşlarnı köçüv qaideleriniñ deñiştirilmesine qol tutmağa çağırdı. Onıñ sözlerine köre, bu qarar memleketniñ iç telükesizligini arttırmaq zaruriyligine bağlı. Tramp daa 2016 senesi saylav kampaniyası vaqtında Amerika Qoşma Ştatlarında köçücilerniñ sayısını qısqartmağa çağırğan edi. Memleketimizde şimdiki köçüv sisteması itibarlı aralarnıñ menfaatını qorumağa yardım ete, amma Amerikanıñ işçileri, bergi ödeyicilerine ve milliy telükesizligine zarar ketire. Amerika Qoşma Ştatlarında köçüv qaideleri onlarca sene devamında eskirgen zıncır migratsiyası degen sistemasında qurulıp keldi, oña köre diger memleketlerniñ vatandaşları Amerika Qoşma Ştatlarına kele, soñra ise soylarını köçüre bile edi.